Саблығ хайҷы паза нымахчы Семён Прокопьевич Кадышевке чарылған музей аның тӧреен-ӧскен чирінде, Шыра аймааның Чоохчыл аалында орныхча. Хыйға сағыстағылар аның туразы изелбезін тіп музейге айландырыбысханнар. Анаң пеер ол аймахтағы ӧбекелерібістің чолы чорыхтың чардығы пол парған. Хысхыда туристтер саны хызырыл парза, мында аалдағы ӱгренҷілерге азых уроктар иртірілчелер. Чайғыда пеер ыраххы аалҷылар кір парыбысчалар. Пеер килчедірлер кӧбізін Новосибирск, Псков, анда пасха чирдең. Томнаң килчедірлер, Хызылчардаң. Сала частаныбысхан кізілер. Ну, оларның аразында чииттер поладырлар ох. Оларның кӧңнілеріне тың кірчедір, пеер музейге кірзелер, істінде мында хайдағ чӱрекке ачых, хайдағ-да чарых тура тіпчедірлер. Уғаа хынып кіредірлер. Аның ӱчӱн мында книгада олар пасчадырлар. Хакасиядағы чуртағҷылар пу музейзер санығлығ кил парчалар. Чылда пірее ӱлӱкӱннерні ле мында таныхтабызарға паза саблығ чир-суғҷыларын сағысха кирібізерге кӱстенчелер. Аннаңар музейнің тоғынҷылары наа проект тимнеп, пу орынны алыптығ нымахтасчаң кінге айландырыбызар тоғыс апарчалар. Юбилейге килзе, чон кӧп полар. Ол чонға хайдағ-да орын кирек, кӧзідерге, хайда-да чоохтазып аларға кирек. Семён Прокопьевичтің туразы иргілебіскен. Иргі тураны наа чылларға оңдай чоғыл. Аның ӱчӱн піске наа мында чай кип кирек, чай кип, алай ба та юрта тидірлер амды. Ну вот, тадар туразы кирек. Прай санастырығлар соонаң аалҷыларны чуртатчаң тадар ибін пӱдіреріне 200 муң киректелчеткені сығысхан. Мындағ асхынах хорадығлар пӱдіріг ағастары пусти полчатханнаң палғалыстығлар. Наа ағастаң турғызыбысса, ибнің паазы ікі хати кӧптел парыбызар. Пу сағысты чуртасха кирер ӱчӱн аал чӧбінің ӱлгӱлері паза аймахтағы музейнің, культура устанызының пастыхтары президенттің грантына проект пазыбысханнар. Аның салтары килер айда пілдістіг пол парар. 2020 чылда саблығ хайҷыбысха паза нымахчыбысха 135 час толар. Ахчалығ полызығ тузында ла килзе, Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң музей наа омалығ турыбызар. Мында чатханға паза нымах ызарына чарылған кӱннерні иртірерге оңдай полар. Таныхтир кирек, чон узы Сергей Чарков музейнің иргі чатханнарын тыхтабызып, орындағы чонға мастер-класс иртірібізерге тимде.